afgreiða annan lið á útsendri dagskrá. Þar hefur borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir hvatt sér hljóðs áður en við göngum til endanlegrar afgreiðslu. Bara til þess að greina kannski frá því sem hefur gerst á milli umræðuna, eða áður en við fórum til atkvæðagreiðslu. Ef ekki ganga frá bókunum vegna málsins kannski eftir atkvæðagreiðsluna samt. Þú ætlar kannski... Nei, þú ætlar að segja frá... Þú ætlar að segja frá því... En svo göngum við til atkvæða og svo bókum við. Já, við höfum semst verið að ræða hérna niðurstöðu umræðuna bólusetningartillögu vora og við boðum hér að við myndum leggja fram breytingartillögu. Ég ætla að draga það tilbaka fyrir okkar hönd og við myndum þá fara í atkvæðagreiðslur tillögurnar sem lögðar voru fyrir aðrar. Borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir hefur lokið við að greina frá þess að náðust sem sé ekki samstaða breytingartillögu. Þannig að við munum greiða hér atkvæði breytingartillögu meirihlutans sem svohljóðandi: borgarstjórn samþykkir að fela borgarstjóra að hafa samráð við sóttvarnalækni og landlækni hvernig Reykjavíkurborg getur best stutt við stefnu heilbrigðisyfirvalda bólusetningar barna. Niðurstaða viðræðnanna verði lögð fyrir borgarráð fyrir 15. maí næstkomandi. Þau sem samþykkja þessa tillögu gefa merki. Hún samþykkt samhljóða. Hin tillagan fellur þá kemur þá ekki til atkvæða þar sem þetta var breytingartillögu að ræða. Hér var breytingartillögu að ræða. Og hér hafa borgarfulltrúar allra flokka boðað bókanir. Þessi tillaga þá samþykkt og við höfum gengið frá öðrum lið, höfum gengið frá öllum liðum. Þá bið ég borgarfulltrúa að koma hér upp og gera grein fyrir bókunum. Borgarfulltrúi Júlíus Víðir Ingvarsson hefur hvatt sig hljóðs. Bókanir, komdu með allar bókanir sem þú ert með. Samt að mér fyrst. Forseti ágæta borgarstjórn gerir grein fyrir bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins við 12. lið fundargerðar borgarráðs frá 4. mars. Hún svofelld: í athugasemdum skipulagsstofnunar vegna deiliskipulags Borgartúns 28-28a segir, innan gæsalappa, fram kemur í athugasemdum að hagsmunaaðilar telji að skort hafi á samráð við undirbúning deiliskipulagsbreytingarinnar. Mikil uppbygging og hefur verið í Borgartúni og á aðliggjandi svæðum og við slíkar aðstæður telur skipulagsstofnun sérstaklega mikilvægt að haft sér samráð við íbúa og aðra hagsmunaaðila umfram það sem lágmarkskröfur skipulagslaga auglýsingu deiliskipulagsbreytinga kveða á samanber sjónarmið vandaða stjórnsýslu og gæsalappi lokast. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í umhverfis- og skipulagsráði lögðu fram tillögu í ráðinu 14. ágúst 2014 að meirihlutinn fundaði með íbúum og öðrum hagsmunaaðilum áður en deiliskipulagstillagan yrði tekin til afgreiðslu. Þá tillögu felldu fulltrúar Samfylkingar, Bjartrar framtíðar og Vinstri grænna án nokkurra athugasemda frá fulltrúa Pírata sem áheyrnarfulltrúi í ráðinu. Skipulagsstofnun tekur algjörlega undir sjónarmið fulltrúa Sjálfstæðisflokksins aukið samráð þegar aðstæður eins og í Borgartúni 28. Íbúar óskuðu eftir fundi og tillaga fulltrúa Sjálfstæðisflokksins samráðsfund endurspeglaði þá einföldu ósk. Með tilliti til athugasemda skipulagsstofnunar skulda fulltrúar meirihlutans íbúum Borgartúns afsökunarbeiðni. Borgarfulltrúi Júlíus Víðir Ingvarsson hefur lokið að gera grein fyrir bókun undir 12. lið fundargerðar borgarráðs frá 4. mars sem sem sé 8. liður á þessari dagskrá. Hér á eftir að gera grein fyrir fleiri bókunum. Borgarfulltrúar Framsóknarflokksins að gera sig klára. Greta Björg Egilsdóttir næst á mælendaskrá. Framsókn flugvallavinni vil leggja fram eftirfarandi bókanir fyrst undir 7. lið. Eftir lestur skýrslu sérstakrar stjórnar ferðaþjónustu fatlaðs fólks ljóst að skipulag, innleiðing og framkvæmd þjónustunnar var í hæsta máta vanmetin. Ljóst að bæta þarf verulega ef duga skal til þess að þjónustan endurspegli þarfir, öryggi og upplifun notenda þjónustunnar
Furðu sætir að þessi þættir skulu ekki að vera hafðir að leiðarljósi við innleiðingu þjónustunnar. Bókun undir, hvað var það, 12. lið fundargerðar borgarráðs frá 4. mars. Borgarfulltrúar Framsóknar og flugvallarins fagna því að athugasemdir Skipulagsstofnunar hafi verið lagðar fram á fundi umhverfis- og skipulagsráðs og breyttur uppdráttur til samþykktar. Borgarfulltrúar Framsóknar og flugvallarins greiddu atkvæði gegn breytingu á deiliskipulaginu og er afstaða til þess óbreytt. Skipulagsstofnun telur sérstaklega mikilvægt að haft sé samráð við íbúa og aðra hagsmunaaðila umfram lágmarkskröfur skipulagslaga auglýsingu samanber sjónarmið vandaða stjórnsýsluhætti. Meirihluti borgarstjórnar, það er Samfylking, Vinstri græn, Björt framtíð og Píratar, voru ekki sömu skoðunar enda virti meirihlutina vettugi fjöldamargar athugasemdir sem bárust vegna breytinga á deiliskipulaginu og höfnuðu því að halda upplýsinga á samráðsfund vegna breytingana áður en deiliskipulagið var afgreitt. Eru slík vinnubrögð óásættanleg og ekki í samræmi við vandaða stjórnsýsluhætti eins og Skipulagsstofnun bendir réttilega á. Takk. Borgarfulltrúi Greta Björg Egilsdóttir hefur lokið við að gera grein fyrir bókun undir 6. lið. Þá eru einhverjir fleiri borgarfulltrúar sem ætla að gera grein fyrir bókunum. Hér á eftir að gera grein fyrir bókunum vegna annars liðar á dagskrá. Nei. Forseti óskar eftir að borgarfulltrúar geri hér grein fyrir bókunum vegna annars liðar á dagskrá. Hér hafa verið boðaðar bókanir. Borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir hefur óskað eftir að ræða fundarstjórn forseta. Forseti, borgarfulltrúar, við ætlum að gera hér athugasemdir við fundarsköp forseta. Við lítum á þannig að sú tillaga sem hér var lögð undir lið 2 hafi verið lögð fram og sú tillaga sem borgarstjóri lagði fram sem breytingartillögu geti ekki talist breytingartillaga. Hún er bara allt öðruvísi í eðli sínu og við förum fram á það að borgarstjórn fari semst við kjósum bara það hvort að þetta sé tæk niðurstaða sem forseti ákvað. Við erum á móti því, við viljum að tillagan verði lögð fram og þá komi bara önnur og ný tillaga sem að felst þá í tillögu meirihlutans. Forseti gerir 2 mínútna hlé á fundi.
Fundi er framhaldið og hér eftir fundarhlé hefur forseti ákveðið að verða við ósk borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að endurtaka atkvæðagreiðslu annan lið. Uppi voru áhöld hvort að tillaga borgarfulltrúa meirihlutans væri breytingartillaga eða hvers eðlis þetta væri allt saman og því hefur verið ákveðið að ganga til atkvæða tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Við byrjum á því. Þau sem samþykkja þá tillögu gefa merki. Nú ætlum við að ganga til atkvæða upphaflega tillögu sem send var út með gögnum sem kom frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins. Þau sem samþykkja þá tillögu gefa merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 9 atkvæðum gegn 4 og boðuð bókun vegna málsins og þá gengið til atkvæða breytingartillöguna sem upphaflega var lögð hér fram af hálfu borgarstjóra. Nei, það búið að taka þá tillögu á dagskrá, hún var tekin á dagskrá undir umræðunum áðan. Það búið að bera það undir skrifstofustjóra borgarstjórnar. Sú tillaga komin á dagskrá og verður, ég ætla ekki að eiga orðastað við borgarfulltrúa hér úti í sali og ef fólk vil taka hér til máls undir fundarstjórn forseta þá það sjálfsagt, annars munum við halda áfram með atkvæðagreiðsluna. Við gerum það. Þau sem að samþykkja tillögu sem borgarstjóri talaði fyrir hér í umræðunum gefi merki. Hún samþykkt samhljóða. Þá á eftir að gera grein fyrir bókunum vegna þessa annars liðar og borgarfulltrúi Hildur Sverrisdóttir hefur hvatt sér hljóðs. Forseti, góðir borgarfulltrúar, gaman að vera hérna með ykkur. Eftirfarandi sem sagt bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins undir öðrum lið dagskrár. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins harma að meirihlutinn hafi hafnað tillögu þeirra að skóla- og frístundasviði verði falið að skoða hvernig best að hægt að útfæra aðgerðir til að tryggja að eingöngu í leikskóla Reykjavíkur fái eingöngu þau börn sem bólusett hafa verið við smitsjúkdómum, nema læknisfræðilegar ástæður hamli. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks harma jafnframt að meirihlutinn hafi ekki viljað koma til móts við sjónarmið tillögunnar að neinu leyti með því að leggja ekki til að sviðinu verið falið að skoða hvaða aðgerðir væru tækar í því augnamiði. Í staðinn leggur meirihlutinn fram tillögu þess efnis að farið verði í áhættumat vegna smitsjúkdóma. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins styðja þá tillögu sem verður þó vonandi jákvætt skref og innlegg í áframhaldandi umræðu innan borgarkerfisins. Áréttað skal þó að tillaga Sjálfstæðismanna snerist ekki að mæta aðgerðum vegna hættu ástands, heldur að henni fyrst og fremst ætlað að hafa forvarnagildi ásamt því að vera hvetjandi og fordæmisgefandi aðgerð til að minnka áhættu og alvarlegum smitsjúkdómum til framtíðar. Borgarfulltrúi Hildur Sverrisdóttir hefur lokið að gera grein fyrir bókun. Þá ágætt að borgarfulltrúar meirihlutans myndu koma hér upp og gera grein fyrir bókun. Borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson hefur hvatt sér hljóðs. Borgarstjóri og forseti og borgarstjórn. Bókun okkar svohljóðandi. Bólusetningar barna eru mikilvægur hluti af heilbrigði barna og kemur í veg fyrir smitsjúkdóma. Aðeins 2% barna fædd á árunum 1992 til 2012 vantar allar bólusetningar og 6% barna af þeim aldri eru óbólusett gegn mislingum, en ekkert bendir til þess að faraldur sé í uppsiglingu né að ástæða sé til að loka leikskólum borgarinnar fyrir óbólusettum börnum, enda það sóttvarnalæknis að meta það. Jafnframt það sóttvarnalæknis að meta aðgerðir til að bæta megi bólusetningar barna á Íslandi. Í tilkynningu sóttvarnalæknis á vef landlæknis kemur fram að engin sérstök ástæða sé þessar mundir til að lögleiða skyldu til bólusetningar til að bæta almenna þátttöku barna. Miklu frekar þarf að bæta innköllunarkerfi heilsugæslunnar og að fræða foreldra og heilbrigðisstarfsmönnum mikilvægi bólusetninga til að halda hér uppi góðri þátttöku. Tilgangur tillögu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að styðja við að halda uppi háu bólusetningarstigi meðal barna góður, en erfitt að rökstyðja sú leið sem í henni lögð til að úthýsa bólusettum börnum úr leikskólum Reykjavíkurborgar sé farsælust. Hvorki faglegt mat heilbrigðisyfirvalda né meðalhófsregla styðja við þessa leið. Takk.
Borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson hefur lokið við að gera grein fyrir bókun. Áskilja borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sér rétt til að gagnbóka. Hafa allar aðrar bókanir komið fram? Nú spyr ég borgarfulltrúa. Það virðist vera og þá gerum við aftur 2 mínútna hlé á fundi. Til þess eins að slíta fundi. Hér hefur gengið frá öllum bókunum. Fundi slitið klukkan 17:19.